Ҫурт-йӗр таврашне илем кӳме пултарать кашниех. Ун валли кӳршӗсемпе пуҫтарӑнса хваттер хуҫисен ӑҫта мӗскер ҫӗнетмеллине, улӑштармаллине пӗлтермелле. Хула администраци халӑх шухӑшне тӗпе хурса проект тума пулӑшать. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче хута кайнӑ Хула таврашӗ федераци программи Чӑваш Енре мӗнлерех пурнӑҫланнине Мальвина Петрова каласа парать. Максим Горький ячӗпе хисепленекен урамри 26-мӗш ҫурт. Ун картишӗнче вара юрӑхсӑра тухнӑ ҫутӑ пама купаланӑ станци. Ӑна хӑҫан лартнине нумайӑшӗ астумасть те. Пархатарӗ ҫук, вырӑн вара сахал мар йышӑнать. Куҫа тӑрӑнакан тирпейсӗр ҫурта аркатмалла та ҫурт-йӗр таврашӗнче ача-пӑчана вылямалӑх лапам туса памалла. Ҫак ӗмӗте чӑна ҫавӑрма хула ҫыннисем тахҫанах тӗмсӗлеҫҫӗ. Ҫак ӗҫре вӗсене ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче хута кайнӑ Хула таврашӗ федераци программи пулӑшма тивӗҫ. Двор пирӗн ытлашши тасах мар, и халӗ таса тӑваҫҫӗ. Лайӑх ачасене савӑнаҫҫӗ, пускай виляччӗр. Халӑх пуҫарулӑхне хула администраци асӑрхамасӑр хӑварман. Ҫынсен шухӑшне тӗпе хурса проект та хатӗрленӗ. 26-мӗш ҫуртра пурӑнакансен кӑмӑлне кайсан ҫывӑх вӑхӑтра кунта утса ҫӳремелӗх сукмак та, спорт лапамӗ те, автомашинӑсене ҫаврӑнса тухмалӑх ҫул та пулӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Дарина Петрова, Сергей Адушкин.